drive. Pero again, once ipasod na diri sa Pilipinas, dapat convertible na into left-hand drive. Okay, so brand new automobile with the definition, so meaning pag-o dyan, it's either ang current year, which is 2024, or advanced year, which is 2025, or immediate preceding year model, which is 2023. So, mga yung timantan. So, whether if current year, uh, or advanced year, or preceding year. So, it's either karon 2024. So, pwede ka pa makonsider as brand new ang 2023 na year model. Ngayon, again, brand new sa ang 2025 na year model. So sa atong computation, sa brand new automobile, so it's either manufacturer or individual or natural person. So yung mga manufacturer, for example, kanang Toyota, Honda, kung ma-import na sa sakyanan, so ma-consider as manufacturer na. Again, na sila excise tax. Same sa individual or natural person. So again, from the term individual, so meaning usa jud ka tawo ang makadag import of brand new automobile. And again, it is subject to excise tax. So sa atong computation for brand new automobile is ang net ISP. Dayon for the individual is ang total landed cost. Okay, under sa Executive Order number 156, so ang brand new daw is again allowed pursuant to Executive Order number 264 of 1995. Ano yun? Whether if to be considered as brand new motor vehicle shall be current, advanced model, or manufacturer provided that a motor vehicle daw is ang mileage niya is 200, not more than 200 kilometers. So meaning nga na, if butang na to 2024 siya nga model or advanced siya nga model pero ang mileage na is more than 200 kilometers, so hindi na ma-consider as brand new. So kinanglan not more than 200 kilometer ang ma-consider as brand new. So nganong naani-in-ani, so most yan na is na makay mahog og diba sa sakyanan is na kay break in. So mahog og kinahanglan, so di na siya malapas og 200 kilometer ang mileage. The motor vehicle has been acquired by the importer from the dealer as first owner. So may tiwantan. So dapat naka first owner ang motor vehicle. The same concept na din. So mahog og pag CMO 29, 2014, so it's not more than 200 kilometer or 125 miles ang mileage. So sa brand new na to, ang again, as mentioned kanina, ang atong basihan na is ang NISP or Net Import Selling Price. So tulo na atong choices whether if sa GISP or sa DSRP or sa cost importation. So if for example kaning tulo magawa sa atong competition ay GISP, na IDSRP and cost of importation. So, whichever is higher mo ng tulong para makompute na to ang atong NISP or ang Net Importer Selling Price. So, sa competition na to for the GISP, so ang GISP atong i-minus sa excise tax and VAT. Sa dealer suggested retail price, so again, DSRP minus excise tax and VAT dayon times 0.80. Dayon for the cost importation, so mahog import cost dayon divide 90% or 0.90. So ang gamit ani atong kompleto na is ang NISP. Atong NISP mao nay basis na to in rate na to for the excise tax. So kanang excise tax and VAT diri mention is usually na is given na sa exam na. So kaya atong
excise tax per brand new automobile is magbase man sa NISP. So kaning NISP is for manufacturer na as mentioned atong diri. Pero og individual na so magbase ta sa total landed cost. Okay, question. Go flight. Sir, ang kaning GISP o kanang dealer suggested retail prices sa ang importation cost kay given ra siya sir or mangita pa mi ana? Given. Okay sir. Sige. Okay po. Again, mao na inyong competition para makuha nyo NISP. And again, ang NISP na to is mo na itong basihan na to sa rate for the excise tax if brand new siya nga manufacturer or dealer ang importer. Okay sir, so sa VAT ra gid ang moment of truth. Okay sir. Sige. Okay, sa atong rate for EBT or excise tax. So if ang NISP na to daw is up to 600,000, so ang atong rate na is 4%. So meaning na NISP per unit na yun times 0.04. So on and so on. So kani 10% if 600 to 1 million, 1 million to 420%. Over 4 million so nakay 50% if traditional na. If hybrid siya, so meaning katunga sa traditional. So mga 4% sa traditional, pag hybrid na is mga 2%, 0.05, 0.10, o 0.25. So, in exam na to or quiz or na mga question, dapat ma-determine ninyo daan whether if traditional ba na or hybrid or whether if brand new na or used or whether if asa nagikan, whether if ang nag-import ba na is manufacturer or dealer or ang import is person or individual tao. So mga ni. So again, sa competition na to, mahog na og TLC plus excise tax. So na kayo VAT base na yon times ka og 12% para makuha na to ang VAT na to. Kaya lang, for brand new automobile, again, magbase sa NISP. Okay, kana lang sa brand new. So, ayan, diba na ang brand new import is manufacturer or dealer is nag-base sa NISP. Sunod is ang brand new pero ang importer na is ang person or individual or natural person na ganit is not intended for sale. So ang basis na to for ad valorem tax or ang atong excise tax is based on the total landed cost. So meaning na mag-compute mo kadong sa total landed cost dayon inyong basihan ang total landed cost in computing the excise tax o ang ad valorem tax. So same concept with hybrid gyapon niya. So katunga jud ang excise tax rate. Sa dere TLC per unit so times 0.04, 0.10, 0.20 o 0.50. So dali ra kay na pag-memorize ang mga rate. Ang inyo lang is i-determine na ninyo whether it's brand new ba, whether it's used, or whether it's manufacturer ba, or whether it's individual person ba ang nag-import. Okay, so in computing the SOP, so sa SOP na to is nakay customs duty, VAT, or ad valorem tax or excise tax, dayon IPF, dayon CDS or customs supplementary tax. So mao na nato total duties, taxes, and other charges. So again, ang aning CDS ag IPF apan pa niya napamay naman tayo bago nga kao, di ba katong kawan 2024 regarding sa bago nga IPF o customs supplementary tax. So as of
of the moment. So mahog to og gihold sa or gipausap ni Department of Finance ang Kawan 2024 kay dagan kayo og sayop. Sunod is ang individual or natural person. So na customs duty, VAT, environment tax, IPF, CTS, dayon na ay CPP or Certificate of Payment. So kaning Certificate of Payment is naka-fix na in computing your total duties and taxes. So ano lang. So ano yung demanda na for manufacturer, so walay CP. Ngayon for individual or natural person, so na ay CP. So kanang CPP is naka-fix na. So sa katong mga use automobile, so nasa to ay CPP. Ang wala lang CPP is ang manufacturer or dealer nga importer. Give example kani. Give example kani. The Filipino returning residents from Singapore. So kani, so from the word itself, ng returning residents, so meaning ma-use automobile na. So ato sa na-skip ha. Ma-use automobile na arita sa brand new. So for example, kani. Dali lang. Dali lang. Give example kani. Brand new siya nga automobile. Again, ang importer na to is manufacturer or dealer. So pila inyong excise tax. Sige lang. Kita rin. For example kanya, pinahin nyo excise tax. Kita lang. Hindi kayo gamay. Okay, pila yung excise tax. Buta na to ang current year na before. Okay, pila.
Pila yung excise tax. Sige, pila matubag. I-chat na na may info. Traditional na siya, sir. Okay. So again, brand new automobile na siya. So ang atong excise tax rate is magpasi sa 1,400,000 na NISP per unit. So diya palandaan, ma-determine na ninyo ang excise tax kaya ang dealer or ang importer na to is a manufacturer or dealer. So in computation, badong sa excise tax, for example, kani sa nakakay, FOB na 100,000 insurance, and automobile na to is naka 4% na fixed na lang permanently. Sa insurance na to is 4%. Then ang freight na to given na daan nga 11,500. So na total na CIF, so rate of exchange 45 pesos. Dayon rate TV na to is na nakay 5,197,500. As mentioned to kanina, ang rate of duty is magbase sa seating capacity. So for example, kanina question, walay gibutang nga rate of duty pero na seating capacity. Again, 9 person below, so 30%. So kani is 10 seater ang capacity. So na ang rate of duty na is 20%. So ang inyong COD is only 1,939,500. So in getting the NIS excise tax rate, so up to 600, so 0.10, so over 600 to 1 million, 0.10, then over 1 million to 4 million 20, then over 5 million 4 million sa nakay 50. So ang atong taripa na or ang rate na to is ang 20% na schedule. So manang 1,400,000 times 20 dayon times ang total unit. So ang EBT na is 1,400,000. So ang timan is dili ninyo i-times ang total unit una at doon na ninyo i-times once ma-compute na ninyo ang ad valorem tax per unit. So manang nakay 1,400,000. So kana inyong ad valorem tax
Yes, i-add na niya total landed cost, then kay VAT base, dayon ang rate na 12% sa atong VAT is 922,440. So dere computing the summary of payment. So na COD, na VAT, na kay ad valorem tax, na kay IPF, ayon documentary. So as mentioned kanina, ang manufacturer or dealer, mga importer, mga import of brand new, wala to yung certificate payment fee or katong 100 pesos nga naka-fix sa mga ninyong total duties and other charges. So as mentioned, for the brand new, ang atong basihan na to is ang NISP in computing the ad valorem tax. Okay, for individual example, di ka na, pila inyong excise tax. Sir, pila kay excise tax atong ganiha, sir? 1,400,000. Mahog to og ang NISP na to is called NISP to 1,400,000. Susod siya sa schedule 3 nga point 10 then times 5 kayo net 5.20 times 5 kayo net, so mao nang kay 1,400,000. So dun sa schedule nga 20% NISP per unit. Kuha na. Ito na ay 1,400,000. Okay. Okay, sunod. Sunod is if brand new siya dayon, ang nag-import is individual. Yung example kandi. So pila inyong excise tax. So sa brand new individual, magbase na sa total landed cost ang rate. Pila. Bata na itong brand new rin eh. Brand new. Regardless na ng 2022 nga year model. Brand new na ito yung 2024 na ang model. So, pala yung excise tax. Okay, so 9.6. Okay, so again, ang brand new automobile is magbase sa total landed cost if ang nag-import is individual or natural person. So, kompleto na to ang total landed cost. Okay, for example, so ito total landed cost, pila ang total landed cost. So, imong DP, 750,000. Ngayon, 4-seater, so meaning 30% ang rate of duty. So, times kaog 1.30. Ngayon, plus the miscellaneous expense na 10,500. So, nakayo 985,500 nga TLC. So, masod na sa schedule number 2, which is katong 10%. So, mahog og ang kani imong TLC imo nang i-times og 0.10. So, inyong answer na is 98,500
50 ang ad valorem tax or ang excise tax. Kuha ra. Yung example kani. May example kani. So pila inyong excise tax. Kaya pila yung excise tax. Regardless lang year model lang, 2024 lang. Dito pila. So kay CFR na, so meaning na compute mo for CIF. So na may commercial invoice complete by yung IBL nga freight. So meaning whichever is higher one. So again, sa rule na to is always deduct the commercial invoice nga freight. Dayon and computing the dutiable value. So ato na to i-add ang whichever is higher. So hold na 15,000 minus 1.5. So mo na yung FOB. Dayon times 1.04 para makuha ninyo ang FOB o ang insurance. Dayon plus the freight na 2,000. So makuha ninyo ang CIF. Dayon times the rate of exchange 43.75. Dayon again naka 4-seater, so times ka og 1.30 para makuha niyo ang lump sum ni DV og CUD. Dayon times plus 7.5 so makuha yung total landed cost. So yung total landed cost mo na yung basihan for the excise tax. Yung example kani, so kani 15 minus 1.5, 13.5. So insurance na to 4%, so nakay 540. Dayan freight 2,000. Dayan CIF 16,040. So times niyo nakay TV nga 701, 750. Dayon ROD na to is 30% nga for seater. So mga nang imong CUD is 210, 525. So, kompleto na to. Ang total landed cost so nakay 919,775. So, again, suit sa schedule number 2. So, 10%. So, inyong ABT is 91,977.50. So, i-compute ninyo for VAT, so i-add na ninyo ang ad valorem tax nga 91,977.50. Dayon times 0.12 so na nakay VAT. Dayon customs duty ninyo. So kay individual man so nanay mapuno nga CPP nga fix nga 100. So i-add na niya tanan so mo na yung total duties, taxes and other charges. Saka na lang sa individual of manufacturer nga brand Ang excise tax, sir, kani 91,978. Excise tax na to araman. TLC na to 919775 man so sa schedule to sometimes pero 0.10 so nakay 91,977.50 ang ad valorem tax or your excise tax. So i-add ka na yung excise tax sa summary of payment. Okay, question.
Kana naman for the brand new. Kanya ta mag-discuss sa use. Tumara tayo to summarize. Tumara tayo sa home ko. Ang brand new is it's either ang mo import is manufacturer or individual. Dayon sa manufacturer magbase sa NMSP. Dayon for individual is magbase sa total landed cost. Sunod nga timan-an is ang seating capacity. So ang seating capacity mahog og if 9-seater below so 30% ang rate of duty. If 10 or more person ang seating capacity so nakay 20% nga rate of duty. Sunod ninyo tawanan is ang CPP. So ang CPP is ang naalay CPP is ang individual or natural person. So ang atong manufacturer is walay CPP in computing na sa summary of payment. Naroon sa notes, wala yung isend. Okay, question. So, in next meeting, magkano sa Mulandong. So, magkano sa ma-lift to ang memo. So, waste pa ta sa kwan, tobacco products. Okay, question. Wala na. Sige lang, face to face balik ani o ato lang i-discuss ba dili mo concentrate og online. Okay, question. Wala na. Or naidagan question. Sir, sa katong kuan sir ba sa katong brand new ba ito, sir? Ay sa katong manufacturer or dealer sir kay given raman to sir no kung kuan ba siya kung Given o unsa. kung kanang traditional ba siya or hybrid kung silent sir traditional. Sorry. Okay. Sige, unsa pa? Wala na. May empty na ko laptop. Sige, so ang attendance, ako na nag-check din. Ako na nag-lecture. Sige, so next meeting, o mag-face-to-face na balik. So mag-quiz na sa tobacco. O mag-online yapon, ato na yung continue discuss ang use automobile. So kana ba? Wala na yung pangatada. Wala na. Wala yung pangatada, Clyde. Wala na sir. Sige, sige, bye. Bye sir. Bye, sir. Bye, sir. Thank you, sir. Bye, sir. Thank you. Salamat, sir.